My best friend forever. Yang o tongo Sotro Mongol da hwnwi, Sotro Mongol. Ike borok hwnkhe iko naidi. Ta khai tonglai, vlog khailai tonglai, video khailai. Nini bura bai nukha khe hinjana. Good morning, jotono no kwtal vlog o lamsogo. Hwnkhe ang tini Khumulwngo thangnai, ani best friend rok bai, bo ani nogo swkang hainai, ani nogo haya koi. Chwng direct thalainai Khumulwngo, hwnkhe borok phaiya ko, hwnkhe ang khe tukui akoi ko ready wng paijak, kwchangmani coat chumui manakha. Hwnkhe mwkhang rok akorok hui akoi tabuk hwnkhe kisa cream phulwi haino simple khlaiwi makeup khlainai tabuk ang. Hwnkhe direct ready wngya koi ma laisiwano video no paithak jora nai tongdi. Hwnkhe finally ready wngwi paikha, hwnkhe baby songo phai sokpaijak. Ya haila. Ya haikhe sakai ding tini, hala. Manwngjak bo tini onek no sajogwi wansano makeup rok phulwi, hwnkhe ang bo iko ready wngwi paikha. Hwnkhe chwng tabuk nongkhor laisinai. Sitra sitra khaiwi. Bag norok se ma twiye, ani to iko ang sikon se simple twijak. Tem nang twijak sa. He de kaka, gobo kha kaka, bo bai onek no mala balok suka, hwnkhe tini se mala laisio. Hwnkhe onek no ang khe thana bagwi excited wngjak, hwnkhe borok tamo wansugwi tong, bahai wngwi tong, ang abo saimanya. Saimano bo thangya ang abo. Chwng tabuk khe nokni nongkhlai sinai, iko borok tamni khum bwswk. Ai, hai na phaidi, tamni. Saimanya, ha? Nogo sinroma hapaini te ha. Hapai. Ha, o twi di, habya. Ai, twi direct thanani. Tamni direct dongsa. Direct thangya. Obo bisi mar khe. Sayang twi direct thangya. Hapayo. Habya kang tulang na, ai hamna khe to. Tamno. Bag. Hapaji. Direct da no gari man. Man tongo no. Gari ma mano ba. Bo bor bag twi na bagwi si. Ang twi si sini ang da bag mai adi bo. Na. Bo ta hai bo. Ang bag twi ya selai tong hai le sang. Ani khe koro bag dai ya khai. Hai le sang to ya bag. Go yang kha phone. Hwnkhe ta ka chwng thala sinai. Iko chwng khorok tamno. Oh, hi, hi, hello. Chwng tabaro gari naising laijak, lama kwchar macharo mama phai tongo. Hwnkhe direct chwngno bo manai twnwi rinai. Chwng onek no tongthokjak, tamni hwnkhe aswk dini pore ani best friend baby bai thangwi tongo. Tei bagwi bo onek no cute bo wngjak tini yang kaka. Nang bai kun sana kwrwi ang. Ang bai kun sana kwrwi. Tangwi hinkhe bola kaka bwle haini bagwi tam san tongma hinkhe obola ani best friend baby hinkhe bo bai se kuno joto kisu sana ani khum yang ya sa ta thongsa ai bai kok kok sana ring. What? Tam lipstick de. Sakani hinkhe onyo colour, tolani onyo colour lipstick. Aw, nagala. Belai khe belai nagani mari. Oi, oi, thalage, thalage do. Hake mocholi. Norok koi bagan da hailai. Nai, i haike gari sin gari i ko yango. Mamani gari hai tongo, hwnkhe chwng tabuk hwnkhe thanglaisinai. Finally chwng hai sokpaikha lama o yang park ni, yang kaka, baby. Tei yang hwnkhe ani buphayung. Mulai jokha. Yang hai mano ma tei bisi ya de hai. Bukung rok kuphungjak ani marung suka. Hingke kisa tau chwng enjoy rok khai belai gana hora. Petrol pai twlang lai ya. Kaka. Oi. Kiri sar de. Oma kaka ma jai kheru. Hingke tini bai ano kwtwi charnai cha. Dang krip le nai. Motor pai twlang lai ni he do. Ish. Ang motor chai kha. Ni moisa ni moisa chai kha. Ang alada mani ma char. Pai kha ka to ma sa. Aban ta. Nwng sai tong sai tong swng abo sai miya tok no swng pai tlang bai ta. Ke ma lai tabuk ticket khlai gina ko. Tam sa swkang swkang thang sok sa nang khai hinde. Hade. Swkang swkang thangwi swkang swkang. My best friend. Forever. Chwng tabuk belai. Oi, taklai bosor ni ang pura berai suka, berai suka Khumulwng park o mang se o mas ni dui bar haijak guys chwng. Tini tei waisa ang haijago chwng ya ang. Khum bo pura naithok naithok. Akon Khumulwng chwng khe ba khum ni bwlwng chwng khe ba amswk khum naithok naithok. Omole pura sorgo sopaima. Pura ang norok no phunukgano tabuk bwswk naithok naithok khe barjak. O waisa pura hai phuru se phano tini tei pura naithok naithok khe barjak. Naidi pura bwswk naithok naithok khe barjak khum. Yang o tongo Sotro Mongol da hwnwi, Sotro Mongol wngkha engo khum rok tongo, a khum jaga tok rok tongo tai. Hwnkhe borok hwnkhe eko naidi tang khai tonglai vlog khailai tonglai video khailai. Hwnkhe khai bo si besra jak bini phone hamya pho. Hwnkhe chwng tabuk yango thang tonglaio tai eko. Bo chwng kisa photo rok bujak lai gana camera rok bai khe. Ni nogo tongo sindro to tong bo tamo. Chwng ta waying tigi thani waying kanani. Hera. Tini onek no tongthok suka tangwi hingka hingke salbo. Tililek. Tubur tungya, thabur thanda ya. Kwchangma jora chwngkhe ba kisa babo kwchang naio. Hingke. Ma, lengwi thangkha, kok samang samang na ang. O mora rok bisa no leng ro, nukya de. Hade. Hade hingke sabe se SMS khaiba se. Bui boyfriend gwnang rok phano amswk busy wngya na. O ma, bon ta sadi bo sal lab kwrwi bo bai. Bui o permanent wngjak boyfriend gwnang rok phano amswk busy wngya na. Amswk sabai bo sla bai na se SMS khaiya. Khum bai. Khum bai hor mar kheri jogo. Tei sati obo wadi rok kati o. Hadi, mukalo ni. Ni, tini le par aram hai kai mangkha. Oh, bisa ke thango. Photo, photo, photo. Oh. Ai, ta, ai, sing, kini khai, ai, sing. The ready, one, two, three. Ta, ulta pulta. Sorgo se tagle. Ba, nwng kasa naithok ta, ano sa dini nang kwtwi. Kawi pura aram nangwi. Aram nang. Chwng aswk rang 20 taka ticket khaiman rang ma gwnang. Kawi pura guruk laiwi enjoy khailai gre hare. Ayo ko kalai di ba. Rung, rung, rung. Hei, rung kana rang nango. Bwswk na, yango? Sidu 20 taka, 30 taka hare. Chwng tabuk tei hai thang thalai jauna yango berlainai. Pura amswk beraini tini. Norok video no paithak jora nai tongdi, chwng bwswk enjoy khailai tini, full enjoy tini, full. Yang thanai. Eka phaiwi, phone ma kok sai tongo. Sabjini bo batai bini boyfriend kwtal bai kok sai tongo. Yang tamo. Tamo. अरे पीछे देखो, पीछे। Tamo sa. Nu tini park phaio. Yes. Tamo sa. Tamo. Sabe haisa. Vlog ta ne lachu. Ani sabe haisa kare. Ha? Sabe haisa. Po borsi haire photo rok bujalai tonglai po. Nini bura bai nukha khe hinjana. क्या बोला तूने? Bagwi da. Ani bura di hiya jat. Ma. Chwng bagwi. Kan khaidi. Wai jaga ang din an best friend malai kha. Chwng tabuk hwnkhe yango nori di hon thangwi tonglai phailaimang phailaimang hai bre no ma khlaiwi. Ha? Oh, da kon. Yango mwnai songwi malaiwi. Lasiwi sana le tama. Tam lasina sa. Mwnai song para kha biyango. Si para. Tonde yang photo buknai ko. Hoi khaising tam khaising ro. Gari bai phaio, gari bai phaio. Picnic phaio. Oh, onek tongthok suka mwnai nyaroi malai yang. Malai pura tongthok suka. Malai khe kok sar do mwnai akon. Khari tongwi lai pura khari. Da kon ke thangka. Yang kha pura ano naising lai yak na hade. Ang malai pura onek no tongthok suka tini. Ha? Dok no de. Pura joli thangka, joli thangka. Ai hu su hu jago. Sar no. Hai, o rung bula ha. Bono mwsani chong tongmani. Naga kha phai ta na. Best kwrwi chanani. Chwng tin dor khe kakliya. Bwrwi je malai jani ni. Hingke ni bwrwi ni information rohorna nangya. Bong logi hai kya thare. Oisino. Oya bridge tong kha biyang thang sa. Bro bridge o ayang ta. No bridge tang khaya sa. Oro ni bridge. Full jaga o sakpai ko photo bujagwi tongmani. Hwnkhe yang ha baby song kaka mwnai tei mwnai song hwnkhe yango hwnkhe hano. Hwnkhe ang bono han kutuk suka kunu phano sahoya bo phainai rok hwnkhe baby miya call khe rw se tini ang khe off se hwn tongo haya hwn tongmani. Hwnkhe baby on no himdi himdi hwnkha hwnkhe ba haikya.